Naitongnai jotani khapani takte bukhokjongno tinini katal video lamsogo ke khapani takte bukhokjong norok tabukbo katalangoi ani video no naitong kangke norok tabukbo subscribe khaiyakong kangke norok subscribe khairdi kesang asa kok kubang phaioi phari tinini video ni bukhak khabai thanglaina tini norok ni bagai belai nangkungmani kok thai babili kok no tubi phaikya tei kaitini kok no tubi phaikya ke khapani takte bukhokjong norok o video no skit khlaioi norok kaham ka naitongni ke khapni takte bukhokjong ang tini norok ni support nango norok ni support baise ang kujugo kaimanai ke khapni takte bukhokjong norok jodi no support khlaiyake ang kujugo kasaiman glak kahani bagai norok ni bagai ang tebo tubi phai tongo nang kukmani kok thai hingke ang oro kaisa nayan selerma abo muktri liek lekhe phairubo seler borokhe ok khui ma tongnai hingke khapni takte bukhokjong sung oro srai no porimani khanaka haidiba hingke naidi selerok brok jeso borok bai phono brok kaham sakjaknani thangya tanke norok sak no seler borok no ke norok sana o borokle seler botam khsanai bini nukhungno tamkhe kisawai talangnai abo hairok salayo hingke abono seler borok kangke actually borok ni bisi thumabo marno seler borok ni ke hingkang kaisa kok sasino sung seler borok hingkangke samung khlaike hangke pa phona tinile markhano srangka hwnai sajago hingke chini borok bai sung tongnani bahut bejal bahake bejal hwnai himani ahaino sung selari chok achok tongkhabo bole samung khlaiya hwnai haino tai salaionai hingke nung aro jodi soino khasiwinai ang masaya ongoi tongmasai ok khui tongmasai samung khlaiyano hwnaika bo pa phona tini markhano srangka hwnoi se hwnjagonai hingke han bagui no selerok ni abo borok onek bezalo kahani bagui no khapung takte bukhokjong sung seler borok he ok khuimang ma tongnai nadi nung samung tangya hangkake nini bohok ok khuimang sa tongnai nini chana nungna sa kwrui nung chana nungnani income sa khlaiya hangkake nungba ok khuimang ma tongnai bele ke khapni takte bukhokjong obono tini ang obo hai kok rok no tamni bagui tubi phaikangke kwbangma borok no obo hai tongo sung keboba sak no seler khlainai masaya manungya birman bikhato ho ongoi tongo kahani bagui obono ang sanani musungo sung je tongmani bai phano sung kaham ka sung khlalaino sung sakni kolom te khiklailaino sung je mansak income khlalainai tamo jar nukhungno sung develop khlainani jar nukhungno tisai talangnani sung abo pansolain ke khapni takte bukhokjong sung masaya ngoi tongmasai ok khui tongmasai phari sung khasiwai samung khlalaino asukno hambai।